Sorry, Jack. Gua nggak sengaja, Jack. Eh, kenapa lu pagi-pagi buta lari-lari lu? Ya udah, Jack, ya. Gua tinggal ya. Sorry, sorry. Apaan nih? Subhanallah. Emas batangan datang dari mana ya? Jangan-jangan punya tuh anak tuh. Jack, Jack, eh Jack, Jack, ini punya lu nih ketinggalan. Ah, apa, Jack? Apa, Jack? Eh, lu kenapa lari? Ini punya lu. Tapi lari aja sih. Sarang mabuk. Mbak, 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 aduh mbak, ini pasti barangnya mahal nih mbak, aduh berat begini, aduh. Kita bakalan jadi semakin kaya lagi deh, Mbak. Enak aja lu ngomong. Ini bukan punya kita. Gue harus kembaliin sama pemiliknya. Ih, Babe masih mau dibalikin sih, yang bener aja. Gimana caranya, Mbak? Kan ribet. Mbak, daripada ribet-ribet, mendingan dikasihin aja ke putri tersayang, Dipa Saripah. Eh, enak aja. Mbak, buat Lime aja, buat istri tercinta dari Bapak. Jangan, Mbak. Eh, lu mah nurut-nurut aja, Mbak. Sini, ya aja nyampe, nyampe, barang mahal. Udah. Kenapa jadi para ribut begini sih? Karena ini bukan punya kita, gua wajib kembaliin sama yang punya. Nah, gua mau bikin pengumuman bagi siapa yang kehilangan barang ini boleh diambil. Ah, pasti banyak yang ngaku-ngaku, Mbak. Udah dah, nggak usah diumumin. Iya, Mbak. Jual aja, Mbak. Kali aja ini rezeki keluarga kita ya, Mbak ya. Ah, buat Lime aja deh, Mbak. Iya. Kagak. Tetep gue mau kembaliin. Jangka waktu 3 bulan kagak ketemu yang punyanya. Berarti barang ini jadi milik kita, ya Mbak ya? Wah, mahal tuh kalau dijual. Jangan-jangan Bapak pengen bikinin Ipa studio rekaman ya, Mbak? Bukan, bukan. Gue tetap akan serahkan sama yayasan. Karena ada hak anak yatim ame fakir miskin. Paham lu? Paham nggak? Ini semua gara-gara Bang Yamin nih. Itu juga sih. Gara-gara lupa. Kan, jadi aja gitu tuh. Ya, Jadi juga kita nih. kagak kebagian. Balikin Jadi lagi. punya studio. Misi ya, Pak. Nah, kita mulai lagi ya. Ibu mau masuk juga kan? Iya, Po. Aye, Po, pemilik emas batangan entu. Aye, Po, orangnya. Iya, siapapun yang dapetin, ngantri dulu. Ya, ngantri. Udah dia. Dengar semua ya. Ada pengumuman nih. Semua tiap orang ngumpulin uang apa tadi? Registrasi. Oh, registrasi. Uang apaan tuh, Pak? Aduh, nggak ngerti yang gampang apa? Pendaftaran. Pendaftaran. Murah-murah cuma 1.000 perok kok satu kepala. Tadi kan ada anak tuh bertiga jadi 3.000, cuman gitu aja, kagak apa-apa ya. Ah, lu ada-ada aja sempet-sempetnya bisnis. Mumpung ada peluang. Ayo, ayo mulai, mulai. Siapa namanya? Tony. 1.000. Tony. Tony, Tony, iya. Oke, berikutnya Pak Darmin. Mana Pak Darmin? Bang, mana emas batangannya? Itu benar-benar punya saya, Bang. Saya nggak yakin punya dia. Makan aja susah. Saya tahu utangnya banyak di warung-warung situ. Mana bisa dia punya barang mahal kayak gitu? Justru emas itu mau saya jual buat makan dan buat bayar-bayar utang semuanya, Mr. Bus. Iya, gue percaya aja sama lu. Nih, nih. Ya. Mister. Saya tetap tidak yakin itu punya kamu. Bang, gimana nih? Apa kudu tanggung jawab? Celana saya jadi bau pesing nih. Gue yang minta tanggung jawab sama lo. Bangku gue lu ompolin. Ah, gugur lu, gue. Pergi sana-sana. Ya, 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000. Apaan sih? Apa? Ayah ada idenya. Ide apa? Ah, Bang Jamin ide mulu. Ini semua juga idenya Abang kan. Gara-gara idenya Abang nih, kita dapat banyak duit. Terus mau ide apaan lagi, Abang? Hah, duit segini kurang banyak. Blow on. Harusnya lu makasih sama gua. Gara-gara ide gua lu dapat duit sebanyak ini. Bukannya malah marah-marah. Emang ide lu apa sih? Gininya, mendingan kita nyari orangnya. Ya, Bang, Ipa capek, Abang. Orang segitu banyaknya, udah pada kita suruh pulang lagi saking banyaknya. Abang gimana sih, Bang? Mau nyari orang kayak gimana lagi? Ipa ogah, Abang, Ipa ogah. Ipa nggak mau, Ipa nggak mau. Pokoknya, mendingan orang-orang di sana kita beresin aja dulu. Kagak usah nyari-nyari lagi, Abang. Ah. Ipa Saripah yang dari dulu blow on. Jangan pada berisik. Udah dah, urusan strategi biar ayah aja dah. Nyak sama Ipa, tenang aja udah. Ada hasilnya kagak? Tenang aja, tas dulu. Ya udah, oke deh. Kalau ngasilin lah. Ya, Ngasilin apaan sih, Nyak? tahu lah, pokoknya nurut aja deh. Kumpul. Kambing, ngasilin kambing. Oh. Bagi dong, Nyak. Emangnya bikin kambing guling, Bang? Bodoh amat. Oh. Jadi ini bang, mas batang itu. Lah iya, lu pikir gimana? Saya pikir kayak batang pohon bang. Oh, sebenarnya lu udah lulus, tapi lu ngomong kayak begitu, ah udah gugur sana, sana. Mas saya itu bang. Ah, kagak. Enak aja. Oke, next. Makasih ya Bang ya. Alhamdulillah. Kok lu balikin lagi ke gue? Maaf Bang, Ayah sengaja buangin Bang Juki. Soalnya Ayah mau lihat dan pengen ngelus-ngelus emas batangan itu Bang. Soalnya Ayah lagi ngidam kepengen banget ngelus tuh emas batangan Bang. Hei, bang lu kenapa? Enggak, Bang. Makasih, Bang. Tuh orang kenapa? Gimana nih, Nyak? Sampai sekarang kita belum dapetin yang pantas jadi orang kaya juga. Padahal kan kita harus ngeyakinin Baba. Ya gimana dong? Kita kan udah usaha. Ya udah, Nyak. Ipa aja didandanin. Nih ya, rambutnya Ipa dikiwil-kiwil, bibirnya Ipa dilipstikin, mukanya Ipa di make upin yang tebel, persis Krisdayanti. Wih, bisa-bisa babaku tersayang naksir sama Ipa. Hahaha. Ipe Saripe yang blow on. Yang ada Baba bukannya ngasih emas ke lu, tapi malah ngasih golok buat lu bunuh diri. Paham lu? Kagak. Kagak lu. Berantem lu lah. Ah. Nyak, Nyak. Apa nih? Kayaknya Ae tahu nih yang pantas jadi orang kaya siapa. Wah, cocok tuh kayaknya. Gimana? Nama saya Madun Pak Juki. Kebetulan saya sedang mencari. Tapi begitu membaca pengumuman Pak Juki yang menemukan. Oh. Iya. Saya sangat berterima kasih. Iya. Iya, saya sangat berterima kasih. Tapi yang gue heran, kenapa jatuhnya di depan rumah gue? Justru itu Pak Juki. Beberapa hari yang lalu saya kecurian. Ya bisa saja kan, barang itu dibawa pencuri lalu lewat depan rumah Bapak dan terjatuh tidak sengaja. Oh, iya. Ya kan? Terus surat-suratnya gimana? Masih sama Bapak? Iya. Ah, iya. Baru saya ingat. Bersama dalam kotak, Mister. Iya. Dan saya yakin dibawa pencuri itu. Makanya saya tidak mempunyai apa-apa sebagai barang bukti, Mister. Tolonglah saya, Pak Juki. Barang itu adalah satu-satunya peninggalan almarhum orang tua saya, Pak. Saya tidak mau almarhum merana, tersiksa, tercekik, Oh, bukan maksud saya. Semuanya itu dialami di alam barzah. Tolonglah saya, Pak. Help me, Mister. Help. Tolonglah. Jangan iya-iya aja dong masih buat sini. Apa sih yang ada di otak gue? Kok semuanya penyok? Apa bener dia yang punyanya ya? Hah? Kayaknya yang paling sempurna lo. Dari semua orang-orang yang datang kemari. Yes. Nah, nih terima. Iya. Ada berat. Iya. Iya. Udah buka bajunya. Gini, men. Ini baju mahal nih, bukan inventaris. Des. Beneran. Gue juga boleh dapet nyewa nih. Buka. Kontrakan gue 3 tahun bisa kelar tuh. Waduh. Buru baba gue muncul nih. Buka. Nggak berubah warnanya diginiin juga. Berat banget nih emas. Kalau digramin, dijadiin duit berapa duit nih? Wah, kalau dibeliin kerupuk kurupan rumah gue nih. Aduh. Aduh, apain sih lu, Min? Ini kok ditelanjang-telanjangin gini orang? Mana sih? Pantesan aja teriak. Nyak kok lama amat sih? Nyak kan nungguin bapak lu sholat. Lu tega amat lu, Men. Duit lu belum kasih, gue udah dibugilin begini. Udah lah, jangan banyak ngomong. Nih, duit buat lu nih. Sini. Terima ya. Jaga rahasia lu ya. Iya. Janji lo. Ya udah, sana pergi. Apa lu lihat-lihat? Mau gua dor nih? Enggak. Mau kagak? Ya, belagu lu, mentang-mentang punya pistol lu. Sama rakyat kecil beraninya lu. Ntar gua aduin ke Komnas HAM baru rasa lu. Di sana. Lu. Lu sama yang sama-sama punya pistol lu belum tentu berani lu. Beraninya sama gue lu. Apain sih? Masih di sini juga gua dor beneran nih. Gua udah jalan, emak lu aja ngalingin. Enak aja lo. Oh, alasan aja. Min, lu bener punya pistol? Hah? Saya kan laki-lakinya. Dasar lu.